Babe mana nih ya? Kan di mana nih? Aduh, babe kemana ini ya? Ini gua ngasih lu dah. Gua terusin babenya. Nah, emang enak lu kena kan lu sama gua? Ayo lu, gua balik lu. Nggak bakal kena. Aduh, aduh kena lagi gua, aduh. Itu mah si Kibo itu mah. Mana ada anak zaman sekarang playboy? Kagak ada siapa playboy? Kiboy. Oh, Kiboy. Lu nggak ngomong deh tadi. Yaudah yuk, kita paranin baik. Kena. Kagak kena. Susah banget nggak kena. Lu lihat aja lu, gua balas lu. Ah, apaan sih lu? Aduh, sakit juga tuh ya. Alah, mama malas kena ski boy. Parahin dah. Boy, maafin gue boy. Ah, aduh. Lu lagi ngapa main karet-karetan sih? Aku tuh si congnya tuh. Punya gua lagi lu ambil. Sangka bener lu kena gua. Bujuk. Bangun lu. Jatuh bahaya lagi. Boy, lu lagi ngapa sih? Kayaknya teman-temannya lu bahagia banget ya. Ah, lu kayaknya lagi bahagia banget sih lu. Pale lu, gua lagi bahagia. Gua lagi mikirin almarhum babe gua ini. Ah, betul kan lagi bahagia. Lu lagi sedih. Oh, sedih. Lu kagak bilang dari tadi. Dari tadi juga gua bilang. Udah, boy, kalau lu sedih mending kita ngerujak aja yuk. Emang ada buahnya? Duit aja kagak ada, pengen ngerujak baik. Santai, di rumah babe banyak. Iya noh, di rumah babe banyak. Lu gua bilang banyak, ngapa lu bilang dikit? Kagak bilang banyak, gua gedik lu. Kalau emang air itu udah mendidih, nanti kita angkat. Ayo kita cus berangkat. Banyak laga lu. Lihat lama banget ini si gagap ya. Gua udah tebet berak. Lu orang lama begini malah dikata cepet sudah salah. Dah lu. Apaan sih? Ya, segar banget nih gua habis mandi. Beset. Set. Ngegap. Udah bujet, kagak itu mah. Ini ganteng bener ya dia. Boy, ayo kita cari pukunnya. Ya, ayo. Siap. Boy, lu cari sono. Yuk. Siapa gagap? Lu cari ke sana dong. Yuk, kita ke sana. Wah, nanti gua di sini nih. Lah mana nih pohon-pohon mangganya nih? Woi, tunggu belum lu? Ya ilah, ini mah semak-semak doang. Lah, si Congnya gimana sih nih? Masa gua disuruh nyari di sini sih? Ya ilah, dia malah nyarinya begitu. Paranin dah. Woi, ngapain nyari di sini sih? Set, apaan sih? Apa nyari sini? Ini lagi nyari pohon mangga. Gagap juga ngapain nyari sono? No? Iya, panggil aja sono dah. Gap, sini. Ah, ada apaan sih? Lu nyari sono aja. Buset, apaan tuh? Ini kayak gue ya. Nyobain, gua mau nyobain. Memang. Ya. Kacamata apaan sih? Yang itu aja tuh, yang pohon jambunya itu aja tuh. Ya, Yuk. Boleh. Ayo. Lah, ini mah punya yang tadi ya? Lah, ini mah mana jambunya? Apaan sih, orang kagak ada jambunya dikata ada jambunya. Lu jangan receh apa gak, Pak? Lah ilah, yang receh siapa? Ya udah nge, lu aja nge, manjat nge. Ya ilah, kalau begini gua yang manjat, badan gua kecil udah kecil. Jatuh berapa? Lah iya, badan lu kan kecil nge. Udah manjat sono. Lu badan gua kecil dikata gede. No gagap no. Ayo lu, mas gua ngomong sama lu. Udah gue yang manjat nih, pegang kacamata gua. Siap. Gap, lu jaga sono. Ntar gua jaga sono ya, Gap ya. Lah, emang apa dijagain? Elah, orang gua sudah dijagain ngapa jadi burung gagak sih? Kita jagain itu biar gak ketahuan babe. Ntar kalau ketahuan sama babe, badan sama pala nih bisa misah. Lah, buje, seserem banget itu mah. Udah, makanya ayo cepet jagain. Ya, ini juga ya. Woi, jagain ya. Mana ini buayanya? Ya, santai aja, gua jagain. Tapi ini mana ya babe ya? Lagi naruh motor mari ya. Si Boy udah balik belum ini ya? Dari kemarin mau balik juga nih. Mandi ya? Aduh, kawat. Woi, babe. Oi, ngapain? Babe. Aduh, gak bikin kawat ini mah. Ah, lama. Aduh, si Kiboy gimana ya? Mau aja nasibnya orang ngapa-ngapa. Lu temen lagi kesusahan, dibilangnya semoga ngapa-ngapa. Woi, ini nggak ada buahnya nih. Mana ini ya kagak ada yang nyaut. Mana sih anak-anak pada? Masya Allah. Jam gue ini. Siapa yang balik ya? Dah lu boy. Turun. Ya, Be. Masya Allah, Be. Boy, amin boy. Tolong. Aduh, ada yang minta tolong tuh. Ngapa, Pe? Bang, tolong gua, Bang. Keponakan gua si Kiboy. Jatuh dari pohon. Tenang aja, Be. Saya akan tolongin. Ya udah buruan. Masih hidup apa kagak ini ya? Be, jangan digituin, Be. Emang apa? Gua meriksa ini dia mati apa kagak. Jangan digituin. Ya udah ya. Be, tenang, Be. Saya akan bantu Babe. Cepetan. Aduh, pakai jatuh lagi. Lu ngapain sih? Cepetan ah. Kagak, Be. Tadi gua jatuh, Be. Ya udah cepetan. Jarang tuh bocah. Kalau lari kecekilat buset. Galuh, si Babe kemana? Tumben kagak kelihatan, biasanya nongkrong di mari. Yelah, paling dia tidur. Ya udah, mendingan kita cari aja yuk. Ayo, turun. Awas. Waduh, ada orang. Ngapa gua nggak situ lagi? Lu kalau lari pelan-pelan apa? Oh, lu lari kencang-kencang banget lu. Lu berdua mau nolongin gua nggak sih? Emang mau nolongin apaan? Yaudah, ayo ikut gua. Aduh, ini hari mendung banget ya. Au nih mah. Au nih mah. Apa nih, Gap? Aduh, Itu mah tai kebo. lu ya kali tai kebo dari atas. Gua baru ingat itu tai burung. Ah, ilah, tai burung lagi. Udah, kita cari air yuk. Ya udah dah, boleh. Ayo, gitu. Aduh, babe lagi, aduh. Ya. Ayo gotong. Gotong cepetan. Ayo, cepetan. Lah, duit gua mana ini ya? Hah? Ah, duit gua masih ada.